Aquí está, doctor. Doctora Pozos, ¿puede pasar a la paciente, por favor? Puede pasar. Buenos días. Buenos días, ¿cuál es su nombre? Kelly Ayacagua Medina. Ok, señorita Kelly. ¿Cuál es su motivo de consulta? Empecé hace poco con vómitos, diarrea Poco. y dolor abdominal. Dolor abdominal. Ok, ¿hace cuántos días empezó? Hace 2 días. Hace 2 días empezó. Sí. ¿Qué empezó primero, vómitos o diarrea? El dolor abdominal y luego empezó el vómito y posteriormente la diarrea. Diarrea. Ok, ¿cómo es su diarrea? Es líquida de color normal. Un color normal, ok. No hay presencia de moho, sangre, nada por el estilo. No, Ok. ¿Cuántas evacuaciones ha tenido? como unas 8 veces al día. Ok. Con respecto al vómito, ¿cuántas veces ha vomitado? Ayer fueron 4 y ahorita llevo 2. 2. Sí. Ok. ¿Su vómito es después de que consume algún alimento? Sí, me da mucho asco. No tolera los alimentos. ¿Cuál fue su última comida? Fueron unas quesadillas. De hecho, no me las terminé porque me dio mucho asco. Ok. Con respecto a su dolor, ¿me podría describir cómo es el dolor y dónde se encuentra? Es como que aquí alrededor del ombligo, como un tipo cólico. Como un poco cólico. Ok. ¿Ha tomado algún líquido o algo por el estilo? Intenté, pero me daba mucho asco. El líquido le da Sí. asco, igual el agua. Igual, o sea, todo lo que... Lo que ingiere le da asco. Ok. Alimentos, sí. Ok. ¿Ha tenido fiebre o escalofríos? No, Ok. Nada. no. Solo me siento muy débil. Ok. ¿Ha viajado recientemente o comió algo fuera de lo común? Hace 3 días comí mariscos en un restaurante. Ok. ¿Usted sufre de alguna enfermedad crónico-degenerativa? No, solo padezco de colitis nerviosa. Colitis nerviosa. ¿Hace cuánto tiene colitis nerviosa? Hace como 5 años. Hace 5 años. ¿Y está tratada con algún medicamento? Por el momento no, solo cuando pues siento dolor así, sí me tomo una trementina con dimeticolina. Ok. ¿Este dolor no es parecido al de la colitis? No, Ok. ¿Usted fuma, toma alcohol? no, ¿No? Ok. ¿Ha recibido alguna transfusión sanguínea? no. Con respecto a su dieta, ¿cómo la considera? ¿Saludable, no saludable? ¿Cuántas veces come al Pues día? variada y como de todo. Come de todo. ¿Cuántas veces come al día? 3 veces. Más o menos, ¿cómo suele ser su dieta? ¿La ve balanceada entre verduras, Sí. leguminosas? Ok. ¿Es alérgica a algún medicamento o a algo? No. No tiene alergias. Ok. Bueno, vamos a proceder a lo que es revisar sus signos vitales. Lo van a hacer las pasantes. Ok, ahora voy a tomar lo que es la presión arterial. Puede poner su brazo sobre la mesa de esta manera. Ok, ahora vamos a ponernos un poquito más derechitas y los pies separados, tocando lo que es el piso y relajados. Ok, ahora voy a tocar lo que es el pulso. ¿Me puedes apoyar? Con lo del mano, por favor. Ok, ¿puedes agarrármelo de esta manera? Gracias. Igual vas a sentir un poco de presión. Si te duele o algo, me avisas.
Traes 90-60 de presión, ¿manejas presiones bajas? Sí. Ok. Entonces, ¿qué presión tiene, doctora? 90/60. Ahora le voy a checar la frecuencia cardíaca. Ponga su mano así. Ok. Listo. 36. ¿Cuál es su frecuencia cardíaca, doctora? 72. 72. Bueno, ahora le voy a checar la temperatura. Puede levantar el brazo, por favor. Mientras estamos tomando lo que es la temperatura, voy a pasar a tomar la frecuencia respiratoria. Voy a poner mi estetoscopio aquí. Ok. Tiene 36. 16. ¿Cuál es su temperatura? 36. ¿Frecuencia? 16. Bueno, como ha referido que ha tenido una diarrea con varias evacuaciones y también presenta vómito, vamos a hacer lo que es una inspección y vamos a ver si hay signos de deshidratación. ¿Pueden hacerlo, por favor, señor? Claro. Voy a abrir lo que es la boca, por favor. Un poquito más grande. Ahí está. Ok. ¿Me permite su mano, por favor? Voy a... esperar un poco. Ok. ¿Qué observó, doctora? Observé lo que es la mucosa pálida, la lengua un poco blanquecina y pues signos de deshidratación, también los ojos ligeramente hundidos. El signo del pliegue dio negativo. Ok. Bueno, vamos a continuar con lo que es la inspección. Vamos a irnos a lo que es su zona abdominal. Entonces vamos a pasar a la zona de inspecciones. ¿Nos puede acompañar, por favor? La van a llevar las doctora. En un momento la sacamos. Vamos a iniciar con lo que es la auscultación, ¿sí? A lo mejor siente un poco frío el esteto, ¿sí? Me dice si siente algún tipo de incomodidad. Ok. Posterior a la auscultación, ¿qué sigue, señorita? La percusión. ¿Por qué? ¿Por qué tenemos que hacer primero la auscultación y después la percusión, doctora? Porque al percutir se pueden estimular el peristaltismo y entonces eso afectaría lo que estamos escuchando. Es correcto. Bueno, ahora vamos a comenzar con lo que es la percusión. Ahí siento un poco de molestia.
Bueno, vamos a empezar con lo que es la palpación y le voy a pedir que exhale y después de exhalar empiece a respirar con la boca abierta, por favor. Ok. ¿Para qué crees que le pido esto? Para que se relajen los músculos de la zona abdominal. No. Pues vamos a iniciar con lo que es la palpación y recuerda que tenemos que dividir en 4. Cuadrado superior, inferior, etc. ¿No? Vamos a empezar primero con la palpación superficial. Comenta si sientes molestias. Ok, vamos a empezar con la palpación profunda. Ay, ahí siento algo. Ahora vamos con la región donde... Ay, duele. Ay, igual duele. Su percusión. Bueno, vamos a comenzar con la palpación. Voy a colocar mi mano debajo de ti, la otra. Necesito que exhales y voy a tocar. Es normal que sientas algo de dolor. Bueno, ahora vamos a hablar unos signos a ver si dan positivo o negativo para descartar. ¿Ok? ¿Puedes inhalar profundo, por favor? ¿Sientes molestia? No. Suelta. ¿Este signo con qué nombre se le conoce? El signo de Murphy. Y en este caso es Negativo. negativo, es correcto. Ahora, ¿me comenta si siente molestia o algún dolor? ¿Nada? Ok. ¿Este qué signo es? El de McCormick. Ok, es correcto. Bueno, vamos a pasar a continuar con el interrogatorio y a darle su posible diagnóstico. Bueno, usted lo que tiene es una gastroenteritis. ¿Y es algo grave, doctor? No, según a la exploración y la inspección que acabamos de realizar, no presenta signos muy graves. Usted lo que vamos a hacer primero es pasarle a la clínica y le vamos a hacer una reposición de líquidos porque presenta una deshidratación por las constantes evacuaciones. Y bueno, también le vamos a dar un antimético que va a ser la metoclopramida, la cual se va a tomar cada 8 horas, 30 minutos antes de consumir alimentos. Esto es para evitar el vómito. Ahora, también tiene que evitar lo que son comidas fuera de casa. Tiene que restringir un poco su dieta en este tiempo. Si sigue presentando signos o malestares, una mayor evolución, pues va a ir a visitar a su médico familiar. Ahora, esta es una gastroenteritis, no está bien definida si es de origen bacteriano o viral, por lo cual va a tener, si tiene más personas en casa, va a tener que mantener una higiene más adecuado, lavarse constantemente las manos, evitar tocar cosas de manera constante. Y bueno, sería todo. Muchas gracias, doctor. Sí, la acompaña. Ok, doctoras, vamos a platicar un poco para retroalimentar el conocimiento de este caso y quiero que me diga una de ustedes por qué no dimos antidiarreicos. Bueno, pues en este caso no sabemos si es causado por una bacteria o viral y pues primero tenemos que tratar lo que es la deshidratación, entonces primero tenemos que tratar esto en vez de aplicar pues un antidiarreico. Es correcto, es lo mismo con un antibiótico, no damos antibióticos porque no sabemos si es bacteriano o viral. Ok, bueno, ahora tú no estuviste durante la inspección, palpación y percusión, pero igual hay cosas que me puedes responder. Entonces, primero, doctora Andrea, dígame, sabemos que tenía diarrea, ¿no? ¿Qué sonidos esperábamos escuchar? Los ruidos intestinales aumentados porque hay un mayor peristaltismo. Es correcto. Ok, y usted qué se estuvo, doctora, ¿qué observó en la inspección? El abdomen blando, tenía dolor a la palpación periumbilical, los signos dieron negativos y pues, Ok, doctora, ¿me puede hablar de uno de los signos que pudimos haber visto? ¿Me puede hablar del signo de Murphy? Sí, claro, nosotros vamos a hacer lo que es un gancho y con nuestros pulgares vamos a ponerlos en lo que es el reborde derecho, debajo del reborde derecho y vamos a pedir a la paciente que respire profundamente.
Ok, en este caso fue Negativo. negativo. ¿Y cuál fue el otro signo? El de McBurney. ¿Y cómo se realiza? Ese se va a hacer una línea desde la espina anterior ilíaca hasta el ombligo y en el punto medio se hace una palpación ejerciendo un poco de presión para ver si se presenta dolor. Es correcto. Y doctora. esto pues nos indicaría una apendicitis. Ok, está muy bien, doctoras. Bueno, muy bien, chicas. Igual tienen que estudiar un poco más, reforzar más los conocimientos. En este caso, pues supimos que fue una gastroenteritis, que sabemos que la gastroenteritis es una enfermedad que puede ser de una solución limitada, o sea, solita se suele solucionar. Nos enfocamos, como ya mencionaron, en tratar principalmente los síntomas, en este caso la rehidratación, porque la paciente se encontraba deshidratada. Y bueno, sería todo, doctoras, en esta ocasión. Nos vemos.